Su atención, por favor, Aerolíneas Argentinas, miembros del Sky Team, les da una cordial bienvenida a bordo de nuestro Boeing 737-800. Este es el vuelo AR1550 con destino a Córdoba. Les pedimos disculpas por la demora ocasionada en nuestra partida. El tiempo de vuelo está estimado en 1 hora y 10 minutos, volando a una altitud de crucero de 11.000 metros. A partir de este momento solicitamos ajustar los cinturones de seguridad, trabar las mesas rebatibles, colocar en posición vertical los respaldos de los asientos y mantener abiertas las persianas de las ventanillas. Los dispositivos electrónicos deben ser utilizados únicamente en modo avión. Verifiquen los equipos permitidos en la cartilla de seguridad ubicada en el bolsillo frente al asiento y tengan a bien quitarse los auriculares para el despegue. Les recordamos que está prohibido fumar en todos los vuelos de nuestra compañía. Los toilets están equipados con detectores de humo. Muchas gracias. Your attention please, Aerolíneas Argentinas, SkyTeam member, welcome you aboard our Boeing 737-800. This is our flight AR-1550 in service to Córdoba City Airport. We would like to apologize for the delay in our departure. The estimated flight time is 1 hour and 10 minutes and the cruising altitude 37,000 feet. Please fasten your seatbelt to your folding tables and put the back of your seat in upright position. Window shades must be open for takeoff. From now on, all electronic devices can be used in plane mode only. Please check the safety station card to see when you carry electronic equipment and don't use headphones during takeoff. All Aerolíneas Argentinas flights are smoke-free. Toilets are equipped with smoke detectors. And we suggest wearing your face mask during all the flight. Thank you. A continuación procedemos a demostrar las medidas de seguridad de esta aeronave. Solicitamos presten atención. Para abrochar el cinturón de seguridad, inserte la parte metálica en la hebilla y tire la correa hasta ajustado a la cadera. Para desabrocharlo, levante la parte superior de la hebilla. Por su seguridad, recomendamos mantener un cinturón abrochado y visible durante todo el vuelo. To fasten your seatbelt, insert the metal plate into the back and then pull the loose end to tighten the belt. To open it, lift the flap. For your safety, suggest wearing your seatbelt fastened and visible during all the flight. Para una eventual ocasión de emergencia, esta aeronave dispone de 8 salidas claramente señalizadas, 2 en el sector delantero, 2 en el posterior y 4 sobre las alas. Por favor, localice la salida más próxima a su asiento. De ser necesario un sistema de iluminación de emergencia, lo guíe hacia las mismas. Siempre proceda de acuerdo a las instrucciones de la tripulación. In case of an evacuation, this aircraft has got 8 emergency exits, 2 at the front of the cabin, 2 at the back and 4 over the wings. Look for the nearest one. If necessary emergency light system will lead you to this exit, please follow cabin crew instructions. Ante una imprevista pérdida de presión, máscaras de oxígeno caerán frente a usted. En este caso, quítese el tapabocas, tire la máscara más cercana, colóquela sobre la nariz y la boca, estire la banda elástica que está sujetada a la cabeza y respire normalmente. Es muy importante que coloque primero su propia máscara antes de brindar asistencia. In the event of loss of pressure, oxygen mask will drop in front of you. Should this happen, remove your face mask, pull the nearest oxygen mask, place your nose or mouth and breathe normally. Pull on the strap to adjust it to your head. It is very important to wear your oxygen mask first before assisting others. Informamos que esta aeronave posee chalecos salvavidas y se encuentran debajo de su asiento. Por favor, no lo toque. We inform you that this aircraft has got life vests. You can find them under your seat. Please do not remove it. Para mayor información, solicitamos leer atentamente la cartilla de seguridad que se encuentra ubicada en el bolsillo frente a su asiento y observar cuál es la posición que deberá adoptar en caso de una emergencia para su protección. For your safety, we suggest you read the safety station can locate the pocket in front of you. Please observe the correct base position you will have to adopt in case of an emergency. Informamos que todos nuestros aviones cuentan con desfibriladores automáticos. Agradecemos su atención y esperamos que disfruten del vuelo con nosotros. We inform you that all our aircraft are equipped with defibrillators. Thank you for your attention and have an enjoyable flight. para el despegue.
your experience. Once the coverage is in altitude, the soft drinks are free offer. Thank you. Laguna Artificial. El Parque de la Costa está...
precaution until you fall in tail. We remind you to keep the window shades open, don't use your headphones, and keep the eyes clear for landing. Thank you.
jockey. Edificios redondos acá. Son unos complejos de viviendas. Está grande mucho el borde. La ruta 20, la escuela de aviación. Todo sobre hecho Nueva Córdoba, Plaza España. Sheraton. La cárcel, o la ex cárcel. Allá está en otro edificio. La central de policía. Ah, ya está el edificio. ¿Lo ves? Sí. ¿Qué? Vení más acá si querés. Orfeo. El colegio de Ferreira, ahí está, ¿ves? Y ves los cosos de PEC allá atrás. Sí. Tiene más ladera que Shakira, el avión este, che. Hay viento. Estuvo intensa la bienvenida. ¡Un aplauso para el piloto copiloto! Les damos la bienvenida a la ciudad de Córdoba. Por favor, permanezcan sentados con el cinturón de seguridad ajustado para que se apague el cartel indicador. Les recordamos no olvidar sus efectos personales a bordo, debiendo fijar precaución al abrir los compartimentos superiores y no fumar en el esperando recibir. Buenas tardes y muchas gracias por volar con nosotros. Welcome to Córdoba. We ask you to remain seated with your fasten until the signs are off. Please don't forget to take your personal belongings with you and be careful when you open the overhead bin. We remind you that smoking is not allowed until you outside the terminal. On behalf of Aerolíneas Argentinas, cabin members, hope you have enjoyed the flight and look forward to seeing you on board. Goodbye and thank you for flying with us.